Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu kerina, Moria si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Meriah kal ukurta kesamaken kesangapen ibereken Tuhan man banta. Sabap i bas si kugapana pe peralin kegeluhenta, lit batasen-batasen i bas kegeluhen enda, tapi kepe cukup cara Tuhan mereken kesempaten man banta, guna tetap banci reh ku adep-adepenNa ngerembakken diri, ras ngaloken kata rikut ras pasu-pasuNa. Janah sekalenda banci silakoken kegiaten RPA. Anem gia daging kulanta pedauh-dauh, tapi tentu la ka sikurangi kehamaten ras kemulian si persembahken kita man Tuhan, sebab tetap ersada pusuh ras ukurta ras semangatta guna ngelakoken PA enda i bas keleng ate Tuhan. E maka marilah bengket kita ku bas PA-nta, rende lebe kita i bas ende-endenta nomor 204. 204, siendeken ende-endenta enda, ayat 1 ras ayat 4. Kata ni Dibata sekel e perluna bas geluh enda. Ogelah Pustaka, je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, katandu si tuhu-tuhu, ras pasu-pasundu. Nguda ras metua perlu ngalokenca kata Dibata. Tah i ja pagi ia, ola lupa kita, emban temanta. Sampatlah min, o Tuhan, gelah kutekai kubahan man kerina teman. Mari ras kita ersada i bas pertotonta, ertoto kita. Bujur kal isehken kami man baNdu, o Bapa si ni Surga. Sabap anem gia pandemi Covid jadi pergumulen kami, si membatasi perjumpan-perjumpan pedempak ayo si banci ilakoken. Tapi ijujur Kam kesempaten, Tuhan, guna banci tetap ngerembakken diri ku Kam, ras ndatken kebenaren kataNdu. E maka paksa genduari enda banci kami er-PA. Anem gia daging kula kami pedauh-dauh. Tapi tentu la ikurangi kami kehamaten ras kemulian si persembahken kami man baNdu. Nehenlah ukur ras pusuh kami ersada, bage pe semangat kami guna ngerembakken diri ku Kam, ras ketehen ndatken kebenaren kataNdu. E maka i bas kami nggar-gari bahan PA kami enda, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, gelah dat kami kebenaran kataNdu, lako ialoken ras ipakeken kami bas kegeluhen enda. Seh maka kedaten kami si ngergaken kepentaren, ras si metedeh kal maka anak-anak kami pe ndatken kepentaren. E nge rudang-rudang si mejile merim mehuli, desken mahkota pe i bas kegeluhen anak-anak kami. Bapa, mari pedauh Kam perukuren-perukuren kami si la ngena atendu ras kerina si ngganggu kami, gelah Kam dage si begi kami ngerana, nehken kebenaran kataNdu arah bahan pe kami enda. Kami enggo sikap pe ngalokensa. Aloken pertoton kami, isehken kami bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Meriah si kelengi Tuhan Yesus, nats bahan PA-nta sekalenda enggo itetapken, e me ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen. Kuan-kuanen bindu 4 ayat 1 seh 9. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras kita mperdiateken nasta enda, i bas kita ngogesa e pe enggo sidat kai si jadi kebenaren Kata Dibata man banta. Bagenda me isuratken. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal. E maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Enda me kata ndai, topikta sekalenda arah bahan PA-nta iakatken guna siukur-ukuri arah nats enda, e me ulu kepentaren. Iarapken kari kenca sibahan PA enda, enggo lit pemeteh bas kita uga pentingna pengajaren kerna Kata Dibata man anakta. Bage pe turah keden ateta nemani anak i bas pelajaren agama si seh man anakta. Enda kari iarapken. Mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina Moria, sekali nari isingetken kami. Adi nungkun kita paksa genduari enda, uga nge siakap, ntah pe ise nge siakap anakta si enggo berhasil? Kai nge usur si megati si begi percakapen ikesain, ningetken tah nuriken sekalak jelma, sekalak anak enggo berhasil? Mungkin ntah pas la ieteh kami, tapi enda pe raslah kita megikensa kai nina si terbegi i tengah-tengah masyarakatta. Tapi mungkin si begi denga si ngatakensa, "Ih, anak si anu ndai enggo berhasil nake. Nguda denga enggo S2. Kedudukenna pe mecile, galang gajina." E maka, ih, enggo ngirim pe rusur man nandena. Tah pernah si begi e bage kin? Janah mungkin kita pe erpengakap tah bage me gambar anak berhasil. Ya, kira-kira, ya kin? Jadi, piga-piga poin ndai isingetken. Strata pendidikenna enggo meganjang, kedudukenna enggo mantap, gajina galang. Jadi, maun anggapen-anggapen enda menjadi idola bas kita. Ketika ini menjadi ado idolanta, e me, anakku pagi sada paksa enggo galang gajina, mejile kedudukenna, tinggi pendidikenna, malem nari nge ateku. Ras mungkin e usur si belasken, e usur si cakapken, ras e kita metereng megermet, ras e ka ibegi anak-anakta. Seh maka itulah standar, itulah ukuran berhasil. Pastina labo salah 100% bage perukuren, Moria si ikelengi Tuhan. Tapi paksa enda yang sangat kita idolakan, kai imbasna bas anak-anakta? Ya, adi e jadi perayaken utama, uga maka pedas, meningkat strata pendidikenna. Ya, di jalur normal tempuhna, ya, sikaplah mejile, ras arus si motivasi pe. Tapi maun-maun perban em iakap iukuren menjadi sukses, segala cara ditempuh. Umpamana bage kin? E maka, ya, bicara lanci, lobi-lobi dosen, lobi-lobi rektor, gelah banci, uga maka ia nggit bage ka mengutus untuk mendapatkan strata pendidikan lebih tinggi ras si debanna. Jadi akhirnya, demi mencapai apa yang menjadi idola tadi, banci selanggar hal-hal yang menyangkut moralitas i bas kegeluhen enda. Bage ka pe soal keduduken. Soal si belasken rusur keduduken e ngatakensa anak berhasil, uga maka kedudukenna banci mantap i bas inganna rahin. Rapati kepala dengan berbagai cara. Kai istilah i bas kantor, angkat-angkat telor nina. Labo dalih terjeng angkat telor ngenca. Tapi kadang-kadang dikorbankannya nilai dirinya untuk mendapat hati pimpinan supaya segera kedudukan meningkat, karir umpamana. Maka meningkat karir itu, mejile kedudukan itu tidak menjadi salah. Pertanyaannya adalah bagaimana mencapainya. Sicakapken rusur, si galang pengalonna itulah yang berhasil. La kal salah 100% adi gaji galang, tidak. Tapi di e jadi perayaken seh maka menempuh segala cara ka, uga maka mbue uang masuk, nuriken aku pendapatanku sekian ratus juta tahun enda, adi em sikap berhasil, e ka diusahaken anak-anakta tanpa mempedulikan rambu-rambu kegeluhen enda secara moralitas, etika misalna. Lang lit nge jelma isingetken sentabi man bandu Moria, me bage kin? Lit nge jelma sada wari sada berngi pe, 80 juta pengalonna. 80. Megalang e secara pendapaten. Adi e ukuren sukses, sukses kal e. Kita setahun pe langa tentu sidat 80 juta, 2 tahun pe langa tentu, ia sada wari sada berngi idatsa, me luar biasa. Tapi untuk mendapat itu, apa yang dia lakukan? Perlu sirenungi. Moria si ikelengi Tuhan. Maka sekali nari tentu penungkunen tadi beranjak dari siapa anak yang berhasil. Adi nina si kepentaren i bas kitab Kuan-kuanen si suratken sekalak si berhikmat Salomo, maka justru anak yang berhasil itu, anak yang sukses itu adalah anak si lit bas ia rudang-rudang si mejile, mahkota i bas takalna. Kai e? E me kepentaren si ipelajarina, ialokenna arah pengajaren i bas Dibata nari, bage pe nande bapana ras kalak si deban, guna ndatken pengertin. Jadi kepentaren e me rudang-rudang ras mahkota, em situhuna nilai keberhasilen, si ndai kerina lampirenna Maria si ikelengi Tuhan. Engkai maka bage? Mari siperdeteken betapa luar biasana kepentaren enda i bas pengertin, fungsina i bas kegeluhen enda. Nenlah, i bas ayat 5, mari siperdiateken pengertin ras kepentaren ndai nina, "Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina, ikawalina. Kelengilah kepentaren, maka kam ijagaina, ikawali, ijagai." Berikutna nina, ayat 8, "Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna, ijagaina, ikawalina, ijagaina, iangkatkenna." Berikutna, "Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana." Ikawali, ijagai, ras iangkatkenna, ipehagana. Oke, mama gekim. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga. Bandingken ras kai nde si jadi idolanta. Si situhuna ngasup dage duit, njagai, engkawali, ya, i bas kondisi tertentu banci siakap bage. Tapi secara hakiki harus sikataken labo banci duit njagai anak-anakta, njagai kita pe. Banci dage mpehagaken kita, banci. Secara sepintas, sebab, ya, berkat kita ku kuta, sibaba ka mobilta ka, ya. Alphard ka misalna tahun terakhir, pokoknya luar biasa ka kin nge pengenen jelma i mata, ngenen kita, mehaga kal. Tapi, apakah itu hakiki? Tidak. Sengkebabah ranan ngenca, ih, si anu bayak kalari, ngenca ulihenta. Ape ka kari kedaten bahwa caranta muatsa tidak benar. Ai mis kelan celok. Janah ape ka sekali-kali percian. Totona masap ertante pe, ai umpamana Maria si ikelengi Tuhan. Jadi, sekali nari kepeken harus sigeser idolanta ndai. Anak yang berhasil, manusia yang berhasil adalah manusia yang punya kebijaksanaan, pengertin, kepentaren. Janah benar-benar kepentaren, e me i bas Dibata nari, erkemalangen man Dibata, e me benar-benar kepentaren. Maria si ikelengi Tuhan. Adi bage, uga dage tanggung jawabta nandangi anak-anakta genduari em isingetken enda. Maka si kepentaren e saja jenda iilustrasiken ngerana. Kuga min anak-anak la banci lang megiken ajar nande bapandu. Em si payo dalanken anak-anakta. Pertanyaannya adalah, lit nge man beginken bas kita nari? Lit nge man alonken, lebe kita lebe orang tua, magi kin enda? Si ajuk kari anakta, begiken ajar orang tuandu, lit kin lah ajar e? Lit. Adi kita nggeluh ka erkemalangen man Tuhan, ras dat kita ka kepentaren, seh maka sitandai anakta e erpalasken peraten Tuhan, la perukurenta sipaksaken man bana, la keinginenta sipakdikteken man bana, seh maka kata ajarta e tidak terkesan kepentingenta, tapi kepentingen anakta. Jadi perlu siperbaiki, sibongkar lebe meriah si kelengi Tuhan. Hilangkan perasaan anakta bahwa kita ngajarken ia adalah kepentingenta. Tapi justru kepentingenna demi kemuliaan Dibata, menjadi anak yang sukses, punya kearifan, kebijaksanaan, kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Lebe. Maka berikutna, adi bage pentingna siakap kepentaren, maka siaturken secara khusus kesempatan-kesempatan, adi genduari paksa daring anak-anakta sekolah, adi si enggo galang kal ia, tentu metode yang lain ka, me bage kin. Dampingilah gelah i bas ia ndalani pelajaranna, banci ia berhasil, tapi la tertentu ngenca. Kadang-kadang kita orang tua malah fair i bas kebutuhan anakta. Sebab megati kebutuhan, kita mengkelola anakta ndai rikutken kepentingenta ndai, idolanta ndai. Ise pe banci sukses, mejile kedudukenna, galang gajina. Ie, si beluh matematika, si beluh bahasa Inggris. Maka les matematika, les bahasa Inggris, ras si debanna kerina sipaksaken anakta, keri pe siasa ka nge, me bage kin. Tapi la ka sibereken, si de, si kerina labo salah ka 100%, perlu nge. Tapi la banci lang, adi bergeser enggo ndai idolanta, pemahamenta kerna anak yang berhasil, la banci lang siberikan pula ekstra lebih asa si e, uga gelah anakta memiliki pengertin kepentaren. E me alu mbabai ia nggeluh erkemalangen man Tuhan, ras mbereken persinget pengajaren, ras menyediaken waktunta si khusus man anak-anakta guna membekali ia uga nggeluh erdibata erkemalangen man Tuhan, gelah dat kepentaren. Janah em kari si jadi keriahen kemalemen ate man banta. Meriah si kelengi Tuhan. Langan secara materi ndai, banci ka pe kita ka lanai ka kari payo, anakta pe lanai payo jadina, bage kin. Dosa kirimna ka 2 juta, 5 juta sada bulan belanjanta, enggo ka kak nasai tanggung jawabna misalna, engkelengi. Kita pe, kam siakap, apa maka, semaka uga pe anakta, si penting maler ka kirimenna man banta, tah uga nina muat sampe lanai si orat-orati pe maun-maun. Fungsi orang tua, sebagai orang lebih dahulu dilahirkan di dunia ini, yang punya pengalaman, lanai sidalanken man anak-anakta jadina. Meriah si kelengi Tuhan. Alu bage deka maka enda sidatken dage pesan teksta sekalenda ngatakensa maka mari kita beridola dan berpemahaman bahwa anak yang berhasil itu adalah anak yang takut akan Tuhan dan padanya ada kebijaksanaan, kepentaren, pengertin, ras erpalasken si e me ia ngelakoken kerina aktivitas bas ia sekolah, studi, mencapai cita-citana bas doni enda, i bas kepentaren si rehna bas Dibata nari. E maka la diriken, la dayakenna kemulian bas dirina si ibereken Tuhan guna ndatken kai si kataken kita ndai, jabaten ganjang, gaji galang ras si deban la dayakenna. Labo salah datca kerina e, tapi tetap jaga kiniulin Tuhan i bas dirina. E dage piga-piga si dat catatenta arah bahanta enda, Moria si kelengi Tuhan. Janah mpebagesisa isikapken man banta harusna me adi kita diskusi kelompok, tapi la gia berkelompok banci kuakap kita bas WA grupta kita berdiskusi. Nina, ningetken kita enda cubaken, fair kita njawabsa, ras si turiken saja uga pengalamenta. Nina bagenda, uga pengalamenta sedekah enda ngidah kerna pendidiken agama anak-anak i sekolah. Salah sada ndai kesempaten untuk ngajarken nggeluh erkemalangen man Tuhan, pengenalan akan kebenaran firman Tuhan, pelajaran agama. Ndai enggo singetken matematika, bahasa Inggris, fisika, kimia, ras si deban kerina banci jadi les, mage kin enda. Pelajaran si deban uga, em si jadi penungkunen, cubaken diskusiken, Moria si kelengi. Uga pengalamenta sedekah enda ngidah kerna pendidikan agama anak-anakta i sekolah, pernah nge sidampingi anak-anak enda erlajar agama? Cubaken. Sijawab alu jujur. Sipeduaken, enggo nge lit waktu khusus siban i bas jabunta guna erlajar kerna Kata Dibata, adi enggo ndai bergeser idolanta ndai? Inilah yang kita lakukan. Enggo me lit? Bilang cubaken ya. Maka sipeteluken, uga cara efektif peseh ajar man anak-anak gelah mehaga iakapna Kata Dibata si jadi ulu kepentaren e. Piga-piga nde nge singetken kami, cuba ke sitambahi, si singetken kami ndai pe alu bahasanta banci nge sibelasken, cubaken Moria si kelengi Tuhan. Alu bage, tersehi kari sura-suranta bagi canangken GBKP enda, generasi muda menjadi berkat, sebab anak-anakta kerinana e me anak-anak si berhasil, i ja berhasil e, bas ia lit kepentaren pengertin. Em si ngkawali ia, em si njagai ia, em si ngangkatken ia, em si pehaga ia, em jadi rudang-rudang kegeluhen ia, ras e me jadi mahkota bas anakta. Ku ja pe anakta enda itamaken la aru ateta, sabap si lang kemulian Tuhan lit i bas dirina, ras la ia meneken bana i bas ndatken si mehuli e. Terpuji gelar Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si jadi renungen kami ngingetken kami, kuga kami harus mereken si mehergana kal man anak kami. E me kepercayan, pengertin si erna i bas Kam nari. Bapa, kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, gelah ngasup nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna, maka i bas PA-nta sisehken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 350, 350 siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kelengi kebenaren, pedauh si jahat, pakeken kata Tuhan, takkan rasa lalap. Tentulah alu bujur, meteruk ukurlah. Dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, rema wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, bage kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilang, meger pepas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, rema wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, bage kata Tuhan. Ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, dingen kami tetap ngataken bujur i bas ermangkah ate si ibereken Kam man kami, Bapa. Kami banci ngorati kataNdu i tengah-tengah pandemi Covid si jadi pergumulen kami. I bas penampat KesahNdu si Badia, ingetken man kami si mehergana kal si ibereken kami man anak kami. Bapa, i bas tanggung jawab si e me, ilakoken kami ka kerina pengelako kami, ngergaken pengajaren si isehken kami, la banci lang ilitken ka kebutuhen-kebutuhen si debanna pe, janah ergiah-giah ukur kami ndahiken dahin ras engkelola usaha si ibereken Kam ras erbagai aktivitas lakoken kami. Malem ate kami, Bapa, i bas ndahikenca pe semangat kami malem ate kami. Ras i bas paksa ulihna tangkas pe erstambah-tambah keriahen ukur kami. Janah paksa enda ermalem ate kami ndatken kesempaten bereken persembahen. Jadi dage kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan kesaksian pelayanan, terkhusus bas Moria pe. Janah tetap endesen kami diri kami, jabu kami, dahin usaha ras kerina aktivitas kami ku bas tan keleng ateNdu, gelah kedaten kami ndalankenca pe bas kepentaren si rembes Kam nari. Semaka kerina si lakoken kami erguna ras tentu jadi kemalemen ate man kami ras anak-anak kami pe. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna anak-anak kami kerinana, gelah banci ndatken pendampingen i bas ia ngangkai peratenNdu. Bage pe i bas ia ndatken kepentaren si reh bas Kam nari alu nggeluh erkemalangen. Pasu-pasu Kam kami orang tuana, guna mbabaisa nandai Kam alu payo. Termasuk kerina si tersangkut paut guna membimbing ia subuk i bas sekolahna ras i japa pe. Segelah alu bage Bapa, tuhu-tuhu anak-anak kami kerina ndatken pengertin kepentaren si reh bas Kam nari. Pasu-pasu Kam, ajar ras persingeti si ieteh kami katori paksa pe. Totoken kami Bapa, anak-anak kami si mungkin kurang kal ndatkensa pengajaren persinget si bage rupana, tah erdandanken keadaan-keadaan tertentu. Tapi tek kal kami Bapa, cukup kap caraNdu guna mereken kai si patut jadi sikerajangen anak-anak kami kerinana. Bapa, pasu-pasu Kam usaha ras pembimbingen si isehken man bana, gelah tetap generasi kami berjalan dan jalan yang baik, yang benar. Toto kami Bapa, sue ras si enggo icanangken GBKP, anak-anak kami kerina ipasu-pasu guna maba pasu-pasu si reh bas Kam nari. Pasu-pasu Kam pe gerejaNdu, i bas bereken pembinaan, pembimbingen, pendewasaan nandangi anak-anak kami. Bapa, pasu-pasu Kam serayanNdu si ertanggung jawab pe kerna si. Jenari toto kami ku Kam Bapa, kerna perdalanen persadan kesaksin pelayanen si ilakoken kami bas gerejaNdu, termasuk PA Moria enda. Tedeh ate kami, bas PA kami berikutna pe atan kami ndauh kerina obat alangen. Pasu-pasu Kam kerina si ilakoken kami. Totoken kami pe Bapa, kerna teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehatenna. Bapa, pasu-pasu Kam, bereken semangat ras berekenlah kemalemen bas penakit nari. Ras bujur ning kami, Tuhan, teman-teman kami si enggo ka banci ndarami proses isolasi seh maka dinyataken ia sehat, lanai virus bas daging kulana. Terpuji Kam, Tuhan. Janah bagem ketedeh ate kami nandangi teman-teman kami si terpapar denga pe. Bapa, tetap endesken kami peperdinen bangsa negara kami, pemerintah kami, radun kami rakyat si nterem enda pe, gelah bijak kami menyikapisa. Jenari toto kami kerna pergumulen kami pandemi COVID-19 ras perbeben-perbeben si debanna. Pentar kami, Bapa, i bas pasu-pasuNdu, seh maka nangtang kami i bas pergumulen kami nari. Enda ketedeh ate kami. Enda dage pingko-pingko kami, pertoton kami, enda persembahen kami. Isehken kami ku kami bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam, salam sehat, Moria si kelengi Tuhan. PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA berikutna, tetap ajarken kebenaran Kata Dibata man anak-anakta. Amin.